Tiprasa lukurokni hamkraini bagwi IGDC project o 235 koti rang tongkho, aroni bisingo 45 koti simino rang swbaijak rakha. North tei Dholai o tongnai Tiprasa rokno chubanani bagwi ajimungni lama khlainani bagwi lama tikhlainani bagwi uansukjak tongo. Bwskangni 8 tarik July salmari o Damchora o JMFC ni borok rokno karwibo phatarni borok phano wngthun bukhuk songno khutungbo haino bakjaknai Damchora o hwnwi saka Montri Animesh Debbarma. Bo teibo saka, thwngmungo kwrwngjak cherai sikla rokno football jersey rokbo haino bakjaknai hwnwi sai khna rikha bo. Cha salo Dhormo Tila o Check Dam Model 1 visit khlainani thangthani o manjagwino o kokno sai khna rikha bo. Montri Animesh Debbarma teibo saka, Check Dam 1 ni jagao bwskango Check Dam 2 teibo kaham khlaijaknai, pakani khlaijaknai, lukurok aro a charge khlaiwi phalwi achimung khlai ma majak hwnwi. Check Dam 1 visit khlai thani bo manjakha Montri Animesh Debbarmano karwi bo haino Sub Zonal Chairman Toshiram Reang, Social Worker Khukon Tripura tei DFO, North SDFO, JMC Committee ni adongrok bo haino. JFMC rok bai ang malaina phaio. Chini DFO Suman Mollo tei SDFO khoroknwi oro uposthit tongo. Chini sub zonal ni chairman Toshiram soho jara chini village chairman rok tei chini JFMC ni member rokno ang kha kaham yapharo. Tabukbo IGDC project o 235 crores, 235 koti taka tongkho. Only 45 crores khoroch wngkha. Ebong mo rang norok bagwi nai. North ebong Dholai o jara chini borok bolongo tongnai, norokno help khlainani bagwi nai. Alternative kaisa rojgar ni lama tikhlainani bagwi sudu ekta project o 235 koti taka tongkho. Tabuk tei kaisa kwtal project phaikha, 1734 koti takani project, aphuru bo norokno ang khobnai oro hai. Ang sana muchungo agami 8 tarik July o ang Damchora phai tongo. Chini JFMC ni borok rok ebong Juri RF ni JFMC ni member ya phano chini bukhuk songno khwtwng baknani bagwi Damchora o ami aschi. Tei cherai rok jara football thwngnai, borokno football ni jersey, pant ebong football bo adino bakjaknai, ang Toshiram songno sanai je team snamwi tongdi borok. Team snam. Tini oro ang tei kaisa order riklangkha je mo check dam, mono teibo kaham ma khainai. Omo model 1 ni khobjago, model 2 check dam wngnani tep kaham pakani. Ebong oro barai chagwi chwng a rom mannani, oro a kotor kotor phiyok mannani bebosta khainani bagwi ja rang nango norok please ano sadi. Sumon ni bisingtwi sai mano, SDFO Ranger babu tongo bini bisingtwi sai mano. Borong thani sawi jodi khobor sogwi ya khe Toshiram song tongo, direct phai ani office o rwphai di. Obossoi norok jara JFMC ni borok ni manthai norok mannai hai se. Sumon agino saka je forest minister rok phai nai ya, kintu ang nai nai hai se. Ami dekbo. Ang kuno manwi no yakar glak hai se. Omo to ang nogo tlang thangnai ya belai se. Mo norok ni sai. Ebong piggery thakbe etar moddhe. Wak ni bo tongnai. A simi ya wak ni ja jemon bamboo chas kwbangma phainai. Agami 2-2.5 bochor o se 235 koti taka rang khoros ma khainai. Tangwi khoros khaimiya abo tabuk swngwi ang naikha je chini project jara implement khainai rok thik thik babe borok grambasi rok bai kok salai maya ni bagwi no hai kha. Tabuk ang montri bo tongo, DFO tongo, ranger tongo, SDFO tongo, direct village level ni borok rok bai chwng kok sai Dakti dakti tabuk joto project no chwng romnai. Norok chwng bai tongdi, sorkar bai tongdi, haino ma sanai. Ebong tini to dol ni kok ang sai maya, karon omo dol ni program ya. Bodol bo important, bodol tongwi se chwng montri wngo ebong bodolo jara tongnai borokno bo chwng kaham khe ma nainai. Ebong kwbang ani kok ya norok kaham khlai tini je wa bai gate swnamwi ano lamjak sokang belai tongthok kha ebong Sumon ora ja chai, mane whatever they want, whatever they want mane to drugs rok ni man lage. Whatever they want mane banchi tongnan bagwi. Tam